Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena āyasmā ahosīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Puratthimasmiṃ bhikkhave cattāro yakkhā mahāyakkhā adhipatino seyyathīdaṃ: Dīgho ca sarato ca maṇiko ca kāruṇiko ca. Ete mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sakkāravā dhamme sakkāravā saṅghe tumhaṃ vandāmi. Dīghañca saratañca maṇikañca kāruṇikañca yakkhañca yakkhasenañca yakkhasamāgamañca ca imaṃ rākhasataṃ vigahantu me. Te kho cavihethatu manussā vā manusseyyā amanussā vā yakkho vā yakkhī vā bhūto vā bhūtī vā peto vā petī vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā pisāco vā pisācī vā gandhabbo vā gandhabbī vā asuro vā nāgī vā krodho vā krodhī vā kinnaro vā kinnarī vā kajjhattaṃ vā tittaṃ vā nisinnaṃ vā nipuṇaṃ vā sutaṃ vā cittarataṃ vā rattaṃ vā devaṃ vā saddā saddā marakantu mahāyakkhā. Te dakkhiṇasmiṃ bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā adhipatino seyyathīdaṃ: Kālo ca upakālo ca susimo ca bhāmaseno ca. Ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe dhamme sakkāravā saṅghe sakkāravā tumhaṃ vandāmi. Kālañca upakālañca susimañca bhāmasenañca yakkhañca yakkhasenañca yakkhasandipātañca imaṃ rākhasataṃ vigahantu me. Te kho cavihethatu manussā vā manusseyyā amanussā vā yakkho vā yakkhī vā bhūto vā bhūtī vā peto vā petī vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā pisāco vā pisācī vā gandhabbo vā gandhabbī vā nāgo vā nāgī vā krodho vā krodhī vā kinnaro vā kinnarī vā kajjhattaṃ vā tittaṃ vā nisinnaṃ vā nipuṇaṃ vā sutaṃ vā appamattaṃ vā rattaṃ vā devaṃ vā saddā saddā marakantu mahāyakkhāti. Pacchimasmiṃ bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā adhipatino seyyathīdaṃ: Hariyo ca pahariyo ca paṅkilo ca paṅkilaseṭṭho mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sakkāravā dhamme tumhaṃ vandāmi. Hariyañca pahariyañca paṅkilañca paṅkilaseṭṭhañca yakkhañca yakkhasenañca yakkhasamāgamañca yakkhasandipātañca imaṃ rākhasataṃ cavihethatu manussā vā manusseyyā amanussā vā amanusseyyā yakkho vā yakkhī vā bhūto vā bhūtī vā peto vā petī vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā pisāco vā Katthapi viya asuro viya asurī viya nāgo viya nāgī viya krodho viya krodhī viya kinnaro viya kinnarī viya kaccattaṃ viya tittaṃ viya nisinnaṃ viya nipuṇṇaṃ viya sutaṃ viya citrataṃ viya pamattaṃ viya devaṃ viya satya satyamarakkhantu mahāyakkhā. Ti uttarasmiṃ bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā adhipatino seyyathīdaṃ: kuvero ca dhataraṭṭho ca ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sakyāravya dhamme sakyāravya saṅghe. Tumhaṃ vandāmi kuverañca dhataraṭṭhañca virūḷhakañca virūpakkhañca yakkhañca yakkhasenañca yakkhasamāgamañca yakkhasandipātañca imaṃ rakkhasataṃ ca viheṭhetu manusso viya manussī viya amanusso viya amanussī viya yakkho viya yakkhī viya bhūto viya bhūtī viya peto viya petī viya kumbhaṇḍo viya pisāco viya pisācī viya gandhabbo viya gandhabbī viya asuro viya asurī viya nāgo viya nāgī viya krodho viya krodhī viya kinnaro viya tittaṃ viya nisinnaṃ viya nipuṇṇaṃ viya sutaṃ viya citrataṃ viya pamattaṃ viya appamattaṃ viya rattaṃ viya devaṃ viya satya satya yakkhā. Ti heṭṭhamismiṃ bhikkhave disābhāge cattāro nāgā mahānāgā adhipatino seyyathīdaṃ: varuṇo ca varuṇaseṭṭho ca kampilo ca kampilaseṭṭho ca ete cattāro buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sakyāravya dhamme sakyāravya. Tumhaṃ vandāmi varuṇañca varuṇaseṭṭhañca kampalañca kampalaseṭṭhañca nāgañca nāgasenañca nāgasamāgamañca nāgasandipātañca imaṃ tu me deho ca viheṭhetu manusso viya manussī viya amanusso viya amanussī viya yakkho viya yakkhī viya bhūto viya bhūtī viya peto viya petī viya kumbhaṇḍo viya kumbhaṇḍī viya pisāco viya gandhabbī viya asuro viya asurī viya nāgo viya nāgī viya krodho viya krodhī viya kinnaro viya kinnarī viya kaccattaṃ viya tittaṃ viya nisinnaṃ viya nipuṇṇaṃ viya sutaṃ viya rattaṃ viya devaṃ viya satya satyamarakkhantu mahānāgā. Ti bhikkhave disābhāge cattāro devā adhipatino seyyathīdaṃ ca ete cattāro devā mahādevā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sakyāravya dhamme. Tumhaṃ vandāmi candañca suriyañca antañca brahmañca devañca devasenañca devasamāgamañca devasandipātañca vigacchantu me deho ca viheṭhetu manusso viya manussī viya amanusso viya amanussī viya yakkho viya yakkhī viya petī viya kumbhaṇḍo viya kumbhaṇḍī viya pisāco viya pisācī viya gandhabbo viya gandhabbī viya asuro viya asurī viya nāgo viya nāgī viya krodho viya krodhī viya kinnaro viya Titaṃ vā nasanaṃ vā nappaṇaṃ vā sotaṃ vā cittarataṃ vā pamattaṃ vā appamattaṃ vā rattaṃ vā divaṃ vā sattā sattā mārakaṇto mahādevī te Ratanañca khandhadānādiyaṃ tathā dhajaggaṃ aṅgulimālañca disābālañca sātamaṃ aṭṭhavīsati bojjhaṅgañca parattaṃ aṭṭhamaṅgalaṃ. Vuttaṃ mēraviccañca sukhañca isikelikkelimanantaṃ moggallānañca cundañca kassapaṃ moraparattaṃ suriyaṃ candañceva chandantavaddhajātakaṃ. Nisirasā ca lokānañca hitāya ātano sāvakassa ca mātāpitūnaṃ sabbe nicato sati buddheneva pakāsitāni atthāya hitāya sukhāya sabbassa lokassāti. Ime mettā idha sāsane averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sampattai pariharantu. Ime bhiyatubbhikkhane ñātimittassa lohitappandhakalasahāyakā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sampattai samijjhantu sukhai attānaṃ pariharantu. Ime rājāno devādhipateyyā bhūtadārassa amātyā sasenāpateyya balabāhanassa dāsassa dāsaihatthe āsakunamahaṃsādayo sukhai attānaṃ pariharantu. Imasmiṃ gāme vā nigame vā sabbe sattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sampattai samijjhantu sukhai attānaṃ pariharantu. Ime manussā ca rattanti vañca attheva puriso vā kumāro vā kumārī vā ye ca vuḍḍhī ye ca dharā ye ca bālā atthā ceva taladdhā ca sabbe sattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sampattai samijjhantu sukhai attānaṃ pariharantu. Ayaṃ suriyo ca ayaṃ cando ca varuṇo ca nāgo ca dvārappāco ca supaṇṇo ca sahapatī devā ca sabbe sattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā sukhai attānaṃ pariharantu. Ime niriye aṭṭhaniriyesu sañjīvesu kālasattesu saṅkhātesu rāravesu mahārāravesu tāpanesu mahātāpanesu avicce aviccesu lohakambhesu mahālohakambhesu sampalālake vā gāranattiyā vā aṅgārapabbate vā ayaṃ mahāpaṭhaviyā va soḷasamahāniriyesu sabbe sattā lokantaniriyesu sattā kāyakammena vā upeto mama paññānubhāvena mama mettānubhāvena mama mahākaruṇānubhāvena mama muditānubhāvena mama upekkhā nirayakasattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, dīghāyukā hontu, ārogyā sukhī attānaṃ pariharantu. Ime cātumahārājikā devā tāvatiṃsā devā yāmā devā tusitā devā nimmānaratī devā paranimmitavasavattī devā yāva brahmalokā mahābrahmā parittābhā appamāṇābhā ābhassarā parittasubhā appamāṇasubhā subhakaṇhakā vehapphalā asayasattā avehā atappā akaniṭṭhakā ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanaṃ ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññā paṭhavītalato yāva bhavagga samantato ca avecci hitvā yāva cakkavāḷesu pariyantā itarā sabbe sattā appaṭivā dippaṭivā catuppaṭivā bahuppaṭivā pakkhēhi vā jalēhi antalikkhehi vā sabbe sattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghā hontu ārogā hontu sabbadī samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Mahāmettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā, bhavataṇhā, vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyāsesavirāganirodho ca kho pariṇissako mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodha gāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi: akuppā me vimutti, ayamantimā cetanā tatiyāni punabbhavoti. Iti me voca pañcavaggiye bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ tte ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā manussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena mohotena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkamma devānaṃ devānubhāvanti. Atha kho udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ anatītaṃ. សូមអនុមោទនា។ Jīvitadānapāṭho. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Paravacce rājadaṇḍe anusanāmake yakkhe bhujage akālamaraṇena ca sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamaraṇaṃ tassānubhāvena devo. ca sakhai sattiyā nippothasailaṃ samādiyānaṃ dhammaṃ sucaritaṃ careta sānubhāvena hontu devo ca sakhai sattiyā likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa yupavaḍḍhate sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Tato buddharatanaṃ anussaratvā atthāya hitāya sukhāya devamanussānaṃ itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. So imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedeti. So dhammaṃ deseti atthi kalyāṇaṃ majjhe kalyāṇaṃ pariyosāne kalyāṇaṃ satthaṃ saccavajjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ pakāseti. Sādhu kho pana tathārūpānaṃ arahantānaṃ dasanaṃ hotīti. Etena saccavajjena hotu te sabbamaṅgalaṃ. Tato dhammaratanaṃ atthāya hitāya sukhāya devamanussānaṃ svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Etena saccavajjena hotu te sabbamaṅgalaṃ. Tato saṅgharatanaṃ anussaratvā atthāya hitāya sukhāya devamanussānaṃ supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Etena saccavajjena hotu te sabbamaṅgalaṃ. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ loṇikaṃ kaṭṭhakaṃ gārikaṃ kaṭakaṃ ambilaṃ rasaṃ sevanañceva sabbāsayadhi nassantu ekadvite dīnaṃ catu pañca cha satādīnaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu jīvitadānaṃ karontu te yatantassa āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hontu devo ca sukhī sadā jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīradukkaṃ nassanti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyikaṃ puññāni paralokasmiṃ honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ bhaṃ bhavessati dīghāyukā hontu sukhitā hontu sabbadā jīvitadānaṃ yatantassa āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ dīghāyukā hontu sukhitā hontu sabbadā jīvitadānaṃ mahāphalaṃ. Yo so tiṭṭhati sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu ñāṇadānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahāphalaṃ evaṃ mahattayā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā saṃsanti paṇḍitā katapuññataṃ. Tena buddhānubhāvena tena dhammānubhāvena tena saṅghānubhāvena sabbupaddavā vinassantu tena dānānubhāvena Anābhāvena tena sīlaṃ, bhāvanāya anābhāvena tena saccena bhāvena sabbupaddavā vinassantu jīvitena anābhāvena dukkharogabhayā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te sabbamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te sabbamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te sabbamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, jīvadānānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, jīvadānānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, jīvadānānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Jīvadānapāṭho natthiṃ. Me sabbabuddhānaṃ uppannānaṃ mahesinaṃ, taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutandharo, koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto nirattho varasārathi, padumuttaro sattasāro sumedho aparipuggalā, sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo, siddhattho asamo loke tisso ca vadataṃ varo, phusso ca varado buddho vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako, kakusandho satthavāho koṇāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭayo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahaddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsabhaṇṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete purisā suvisāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, dvattiṃsalakkhaṇūpetāsītyānubyañjanādharā, byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno. Ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpāpā mahātejā mahāpaññā mahabbalā mahākāruṇikā dhīrā sabbesattānaṃ sukhāvahā, dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ gatī bandhū mahāsāsā saraṇā ca hitesino, sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā tesā asesaṃ pāṭivantyāmi purisuttame vacasā manasā ceva vantyāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayena ca sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahatthikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahatthikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahatthikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahatthikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Purimadisaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahatthikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.